Dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Loweruka pa 12 July chaka cha 2025 pali fundo ziwiri zimene Ambuye Chauta mwa mpingo wake akutiyankhula tsiku la lero. Musamaope anthu amene amapha thupi, koma mzimu sangathe kupha. Muziopa amene angathe kupha zonse. Ndipo tikuona mawu oyamba, mawu otsiriza a Yakobe akunena kuti popeza kuti tsopano ndili kufa, mukandiyike m'phanga limene lili m'munda wa Efroni Muhiti ku Makipela kukonzekera tsogolo. Ndikulandireni tu abale ndi alongo pano patiyankhule na Ambuye. Lero ndi Loweruka pa 12 July monga ndanenera, ndipo ndi Loweruka la Mulungu wa 14 pa chaka. Mawu oyamba kuchokera m'buku la Genesis mutu wa 49 ndi mea 29 to 32, tiwerenganso Genesis 50 ndi mea 15 kulekeza 25. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Maria Limao kuchokera ku St. Francis Kanengo Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Salimo yathu, salimo namba 105. Onzunzika aone zimenezo ndipo asangalale, inu amene mumafunafuna Mulungu mulimbenso mtima. Ndipo mawu mumthenga wabwino ndi monga adalembera Mateyo oyera mutu wa 10 ndime ya 24 kulekeza 33. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku St. Peter and Paul na Tenje Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Tiyeniso abale ndi alongo tisinkhesinkhe limodzi. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la Genesis. Tsono Yakobe adalamula ana ake kuti popeza kuti tsopano ndili kufa, mukandiyike m'phanga limene lili m'munda wa Efroni Muhiti ku Makipela, lili kuvuma kwa Mamule dziko la Kenani. Abrahamu adagula phangalo pamodzi ndi munda omwe kwa Efroni Muhiti kuti pakhale manda. Kumeneko ndiko kumene adayika Abrahamu pamodzi ndi Sara mkazi wake, Isaki pamodzi ndi mkazi wake Rebeka adawayikanso komweko, ndipo Leya ndidamuyika komwekonso. Mundawo pamodzi ndi phangalo adagula kwa Ahiti. Atamwalira bambo wawo uja, abale ake a Yosefe adati, nanga tidzatani ife Yosefe akadzayamba kudana nafe ndi kufuna kubwezera zoyipa zonse zimene tidamchita zija. Motero adatumiza mawu kwa Yosefe kuti atate anu asanafe adanena mawu akuti, ndikupempha Yosefe kuti akhululukire cholakwa cha abale ake chimene adamchitira. Pepani tsopano, tikhululukireni cholakwa chimene ife akapolo a Mulungu atate anu tidachita. Atangomva zimenezi, Yosefe adayambapo kulira. Tsono abale ake aja adabwera nagwada pamaso pake, adati, ife tili pamaso panu ngati akapolo anu.
Koma Yosefe adawawuza kuti musaope ayi, ine sindingathe kuziyika m'malo mwa Mulungu. Inu mudapangana kuti mundichite chiwembu, koma Mulungu adazisandutsa kuti zikhale zabwino ndipo kuti zipulumutse mioyo wa anthu ambiri. Choncho onsewo ali moyo lero lino chifukwa cha zimenezo. Tsopano inu musade nkhawa, ndizakusamalani pamodzi ndi ana anu omwe. Motero adawalimbitsa mtima nawasangulutsa. Yosefe adakhala ku Igupto pamodzi ndi mbumba ya atate ake. Pamene ankamwalira ali wa zaka 110, adakhala moyo mpaka kuona azukulu ake a Efraimu. Pamene ana a Makiri mwana wa Manase adabadwa, Yosefe adawalandira m'banja mwake, ndipo adawawuza abale ake aja kuti patsala pang'ono kuti ndikusiyeni, koma Mulungu adzakusungani ndithu, ndipo adzakutulutsani m'dziko muno kupita nanu ku dziko limene adalonjeza Abrahamu, Isake ndi Yakobo. Kenaka Yosefe adapempha ana a Israeli kuti alumbire. Adati, lonjezeni kuti Mulungu akakusungani, muzasenza mafupa anga kuchoka nawo kuno. Motero Yosefe adamwalira ali wa zaka 110. Mtembo wake adawukonza ndi mankhwala, nawukhazika m'bokosi ku Igupto komweko. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu mu Uthenga Wabwino monga adalembera Mateyu oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo Yesu adati, paja ophunzira saposa mphunzitsi wake ndipo wantchito saposa mbuye wake ayi. Kunkwanira ophunzira kuti alingane ndi mphunzitsi wake, ndiponso wantchito alingane ndi mbuye wake. Tsono ngati mwini banja anthu adzamutcha Beelzebu, nanga ambanja mwake kodi sadzawatcha mayina oposa apa? Choncho inu musamaopa anthu. Kanthu kalikonse kovindikirika kadzaululika, ndipo kalikonse kobisika kadzadziwika. Zimene mukuziona mchibisibisi, inu muzilankhule poyera, ndipo zimene mukuzimvera m'manong'onong'o, inu mukazilalikire pa madenga. Musamaopa amene amapha thupi, koma sangathe kupha mzimu. Makamaka muzopa amene angathe kuononga thupi ndi mzimu omwe m'Gehena. Kodi suja amagulitsa timba awiri kandalama kamodzi? Komabe palibe ndi mmodzi yemwe amene angagwe pansi, Atate anu osadziwa. Inuyo ngakhale tsitsi lanu lomwe lakumutu adaliwerenga lonse. Choncho musati muziopayi. Ndinu amtengo wapatali koposa timba ambiri. Aliyense ondivomereza pamaso pa anthu, ine ndidzamvomereza pamaso pa Atate anga amene ali kumwamba. Koma aliyense ondikana pamaso pa anthu kuti ine sandidziwa, inenso ndidzamkana pamaso pa Atate anga amene ali kumwamba kuti sindidziwa. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu.
Lero abale ndi alongo loweruka madayosisi ambiri awiri atatu kuchitika ma ordination kudzoza ansembe atsopano. Tiyeni tafunire zabwino, tiyeni tapempherere, tiyeni Mulungu akhale nawo, timulole Mulungu akhale nawo ndi kumatsogolera. Mawathu oyamba tikuona Jacob monga wanenera tsopano akuona tsogolo, wakumana dzulo timati wakumana ndi mwana wake Yosefe, ndi akunena kuti tsopano ine mukandiyike kwathu, mukandiyike kumalo amene ndidakonzeratu, mtima wanga uli mmalo, he is satisfied. Koma zimene akutiphunzitsa zimene akuchita ndi chani? Choyambirira akudalitsa ana ake. Mukawerenga chapter 49 kutsika m'munsi, mukaona kuti anali kutchula aliyense payekha. Rubeni anamuwuza kuti iweyo chifukwa cha uchimo udzakhala ndi moyo wa instability, iwe Simoni ndi Levi chifukwa chokonda chipwirikiti zakuti aliyense akumutakasa. Koma si zimene ndimafuna tisinkhesinkhe tsiku la lero. Kumapeto kwa zonse akudalitsa ana ake, blessing others. Uthenga upite special kwa inu makolo. Ine ndimamva chisoni ndipo ndimawawidwa mtima. Makolo ambiri, makolo anu kapena makolo amakolo awo adakusirani chuma, ena adakusirani ng'ombe, ena adakusirani magalimoto, good and fine, izo zimatha. Koma pali capital thing imodzi imene ambiri adakusirani malo moti malo aja mwadalitse nawo ana, mwatemberera makolo ambiri ana. Ndikamba pano ena mwangotsala ndi kachigunda, ena mudasamuka kumene mudali, mudagulitsa ukonda ndalama, panopa ana anu sangaloze kuti kwawo ndikuti. You are cursing instead of blessing. Jacob akudalitsa ana ake, akuwafunira zabwino. We should learn to bless others. Powakonzera ana tsogolo, skulu kuwaphunzitsa, osati chifukwa choti ine ndalekeza form 2 basi aliyense pakhomo pano wakafika form 2 wamaliza. Ayi, aloleni ana akafike mpaka kothera. Amayi chifukwa choti inu mmasita tsitsi, aloleni ana azimanga ma 1-1, kama 3-3, kama 6-6, aloleni achite chitukuko. Osati chifukwa chonena kuti inu zidaukanikani, aliyense asachene pakhomo pano, aliyense wavala trouser hule. Ayi, teach them well, bless them instead of cursing them. Chachiwiri, pamene akuadalitsa akupereka imene timati long term, akupanga long term decision. Sinde kuti iyeyo wamwalirayi, koma kunena kuti ndikamwalira poti ndili kufa, soon I'll die. Ndofuna kuti mukandiyike kwakuti. Akuona zinthu patsogolo, he is visualizing. Uthenga upite kwa makolo komanso achinyamata, mukandiyike kwathu. What is he doing? Akukhala ndi long term goals zimene afuna zidzachitike. So akumanga njira, akulambula njira mmene adzadutse. Ambiri mwa ife timaopa kukhala ndi ma long term goals. Ena pano Mulungu anakudalitsani muli ndi ana 15, kabuku kabanja kaja kadadzaza mpaka adakupatsani kabanyira. Koma oko bank account, oko Airtel kapena tene mumpamba kandi Airtel Money kunkozera mwana wanu kuti zitati zachitika masiku awiri okhadza peze poyambira 0/10. Bad parents, cursed parents. Akuona kutsogoro Jacob, akudzikonzekera, akuwakonzekeretsanso ana ake. Tisamaope kupanga long term goals. Achinyamata kumanena kuti ambuye akandidalitsa, ambuye akakhala nani, ambuye amakhala nafe kale osati sochita okayikira. Koma kuti ambuye akachita mu nthawi yawo, ndikufuna kuti in 5 years ndidzakhale ndayamba kumanga nyumba, ndikufuna kuti in 7 years ndidzakhale kuti ndagula njinga ya moto, ndikufuna kuti chaka chamawa ndidzapange zakuti. Ambiri we don't live a planned life. Hosea makamaka Habakuku ndoja amanena kuti uzikhala ndi masomphenya ndipo uziwazukuta ndi kuwalemba poyera uziwaona. Pamene Jacob akutsanzikana ndi ana ake, aliyense munganenera poyamba akumati akamudzudzula, akumuza kulimba ndi kufoka kwake, ndipo akuwauza zinthu zimene akuyenera achite. Akutiphunzitsa chani? 2 things: succession plan and passing the baton of faith and blessings. Ambiri tidalandira zabwino kwa makolo athu, koma sitikufuna kuzikonzekeretsa makamaka nkhani ya chikhulupiriro kwa ana athu. He was concerned with the welfare, the pride ya ana ake ku nkhani ya chikhulupiriro. Tiphunzire kandi nzipani za ndale, kandi mmodzi kumene kunena kuti kumakhala ndi succession plan, ngakhale mu mpingo kumene pamphakati, ngakhale ineyo wansembe kumene. Inetu ndine wansembe, dzulo chatimanena kuti ndalowa wansembe tsiku lakuti, komatu sindidzakhala wansembe mpaka muyaya. Kodi am I trying to impress others kuti succession plan izibwera kuti mbuyo momwe zibwera ena pachama tangoni satha onse, kapena ndine gulu la anthu aja timakhutitsidwa kuti tizitumikira tokha?
tiyesetse kumapanga push ena towards the bigger picture, serving God. Ambuye Yesu muthenga wabwino akuti msamaope. Tosefe timakhala ndi mantha, ndipo mantha ndoyenera. Koma the question is, timakhala ndi mantha ndi chani? Ambiri timakhala ndi mantha pa zinthu zosenera kuziopa, ndipo sitimaopa zinthu zoyenera kukhala nazo ndi mantha. Ine ndonjezere mawu a Ambuye Yesu, tisamaope opha thupi. Koma chimene tiziopa tchimo. Amaterotu Malemba Oyera kuti chiyambi cha nzeru ndiye kuopa chauta. Ochita zoyipa tisamamuope, koma tiziopa tchimolo kuti lisamatibwerere. We should fear sin. We should fear scandal. We should fear sacrilege. Kunyazitsa zinthu za Mulungu. Tilipo ena timanyazitsa zinthu za Mulungu. Tchimo la Yudasi limenelo. Kunyazitsa kunena kuti ndalamazi mukuonongera pa Ambuye Yesu kuli bwino tikana kathandiza amphawi. Akuti osauka muli nawo. Care for Jesus. Ambiri sitimaopa zinthu zoyenera kuziopa. Don't fear death. Rather fear dying without Christ. Chifukwa ifa ndi chinthu chokhacho chimene tili guaranteed kuti chidzachitika pa moyo wathu, chidzachitika pa moyo wanu, chidzachitika pa moyo wanga. So mmalo momayiopa tiziopa kufa opanda Khristu. Ambuye Yesu akuti musamaope opha thupi, muzopa amene angathe kuononga mzimu mjehena. Tipemphererane tsiku la lero kuti potsatira moyo ndi zitsanzo za Jacob Oyera tikhale nawo mtima wokonzekeretsa ena tsogolo, mtima wodalitsa ena makamaka ana athu. Komanso ife achinyamata tisaope kukhala ndi long term plans and goals. Tikatero sitizikhala anthu amantha, tizimtumikira Mulungu bwino, tizikhala moyo ozindikira kuti tsiku lina tidzachoka pansi pano. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.